yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai shaning ningnan rai u ga, ngu na Hkristu a mying ningsang hta e kalang bai shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte shaning ningnan de anhte du shang lai wa saga ai. Mana na aten hta e ngai America mungdan kaw grai nna, masha ni galaw ja ai New Year resolution ngu ai, shaning ningnan a na dawdan ai lam ngu ai lam hpe e, nu wa ni hpe e, lami n-gun jaw lai wa re. Masha ni gaw shing maning galaw nga ma ai. Anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta gaw kaning rai galaw nga ga ta, ngu ai hpe e, kasa Pawlu e shi grai tsawra ai Ehpesu hpung kaw nga ai ni hpe e, dingsa hte hpe gaw raw gun kau u, ningnan hte hpe gaw bai hpun shachyaw la u, ngu ai hte na, mana kadun mi rai na, nu wa ni hpe e n-gun jaw ai re. Dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a na shana lusha poi mung, dai ni anhte shang na matu hkyen nga ga ai. Shaning ningnan hta e, anhte chyeju shakawn let, nawku daw jau nna anhte sit shang nga ga ai ahkying aten hta e, htum lailen hku na sha, anhte naw sa nga ga ai i? Shing n rai yang mung, kaja nan, Karai Kasang a na lai sai ahkying aten hta anhte hpe jaw ya ai chyeju wunli lam ni hpe e, anhte myit dum let, kaja na myit masin hkumhkram wenyi mahkra hte na, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nna, anhte kaja nan ap nawng nga ga ai i? Dai ni san mai ai ga san rai nga ai. Mana na aten hta e ngai hpe e shana de daw maga KBC USA a na mung na kyit hkai hpawn wa, hpung hte e message sa wa, sara, shaning ningnan mungga kadun mi naw kan sa ya rit. Ngai hpa baw tsun na i ngu na ngai myit wa aten hta e, dai ni ngai hkyen tawn da mungga hpe sha ngai dum dat ai. Anhte law law hte gaw, shaning ningnan du ai aten hta Happy New Year, ngwipyaw ai shaning ningnan ngu nna anhte shada shakram ga ai. Yawng hte gaw, n kaja ai lam ni hpe dai shaning ningnan hta kaw n tsun shangun mayu ai, asan tsun ga ai yang, yawng gaw, we want to start with the very good things, goodness, nga ye. Kaja lam hpe sha tsun, kaja lam hpe sha byin shangun mayu hkrai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, mana ngai message jaw ai aten hta e, dai ni 2017 ning gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a la dingda nga, shanglawt ai hte hkawng ya hte rau sha re ai, Karai Kasang sharawng awng ai shaning ningnan rai u ga, ngu na ngai akyu hpyi ai, ngu na ngai tsun byin ai. Dai hta e ngai bai myit lu wa gaw, aga, anhte shinggyim masha ni wa, Karai Kasang kaw na gaw kaja htum ai hkrai hkrai anhte myit mada re lu. Rai timung, dai ni nang ngai anhte gaw kaja htum ai hpe galaw na matu jin nga ga ai i? Dai majaw, mana na ngai mungga hta katun mi sha rai, manit masum sha rai ngai tsun. Rai timung, Yehowa sharawng awng ai shaning hta nga mayu ai ni, Yehowa sharawng awng ai masha, dai ni anhte tai ga, ngu na, mana ngai ga saw hte hpawn nna, nu wa hpung sha ji nban ni hpe e, mana ngai lajin laroi lam hpe e galaw nngai re. Dai ni nang nye mungga ga baw gaw, Madu sharawng awng ai shaning na, Madu sharawng awng ai masha ngu ai ga baw hte na hpawn tsun yu nngai. Tsawra ai nu wa ni, hpaw kaw tsun lai wa sai hte maren, dai ni shaning ningnan de, shaning ningnan na shawng na shani ma re, shawng na bat ma re, shawng na shata ma re, ndai lam hpe anhte hkam la nga ga ai ten hta e, anhte myit masin ni ningnan rai sai i? Anhte a na asak hkawm sa lam ni ningnan rai sai i? Anhte a na hkawm sa lam ni, Karai Kasang hte grau na ni htep ai hte rai nna, anhte a na asak hkawm sa lam hta e gawgap na matu rai na ahkyak nga ma ai. Ya jang, hpa baw yin mahkawn hkawn wa ai ten hta e, hau mi dingsa nga sai. Dai hta e anhte a na prat hkrun lam a na, myit kata kaw na machyi hkam sha mat ai lam ni, i anhte hpe yubak shabyin shangun ai lam ni, ndai ni hpe karawt shapraw kau na matu, nang hkam la u. Ai mungga hte wa mung wa kai majaw, hkawn ya hkau bawm yin hpe ma kai chyeju dum sai ga re ai. Nambat langai hku na gaw, anhte myit masin ningnan, asak hkawm sa lam ningnan tai na matu, kasa Pawlu hku na Kolose hpung masha ni hpe shadum ai lam hpe e, tsawra ai nu wa ni a matu ma ngai hti mayu ai re. Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 5 kaw na 15 hpe yu wa yang, shawng na daw hta e negative impact nga i, anhte na asak hkawm sa lam hta e n hkru n shawp ai hpe byin shangun ai myit masin, dai myit masin kaw na prut pru wa ai lam hta e hkrang shapraw wa ai akyang lailen, dingsa ndai ni hpe gaw, kasa Pawlu gaw grai sawng ai ga masum hte tsun dan da, shawng na daw hta e sat kau u da. Hpang e, dai ngut ai hpang, sat kau ngut ai hpang, bai byin wa chye re majaw, yen kau u da. Bai na matut na tsun ai hta e, n dum shami wa na, kap wa na maw jang gaw, raw kau u. Sat kau u nga tsun ai, yen kau u nga tsun ai, raw kau u nga tsun ai. Ndai negative impact masum, asak hkawm sa lam hta byin chye re. Dai rai majaw, kasa Pawlu hku na Kolose hpung masha ni kaw shagun ai daw kaba 3 kaw na daw kaji 9 du hkra, hpa baw tsun na ta nga yang, daw kaji 5 kaw na 9 du hkra. Dai re ai majaw, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra re ai, marin marit ai, gawk mu sumla naw ai, nawku ai rai nga ai namnak lawhpa ngu ai ga ntsa na nanhte a daw shan ni hpe gaw sat kau u. Kalang bai nu wa ni hpe tsun mayu ai. Myit masin ningnan, hkumhkrang ningnan, asak hkawm sa ningnan hte 2017 ning chyeju shaning ngu ai, Karai Kasang sharawng awng ai shaning hta, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni dai ni anhte tai na matu, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra re ai, marin marit ai, gawk mu sumla naw ai rai nga ai namnak lawhpa ngu ai ga ntsa na nanhte a daw shan ni hpe gaw sat kau u. Dai hpe gaw kasa Pawlu gaw ga dingsa ai mi hku na shi lang ai hta e hkum shan myit nga na tsun ai re. Matut na shi tsun ai hta e, masin pawt ai, n yun bu ai, n hkru n hkra ai, shatan n hkan ai hte ga ginhka hte hpe nanhte a n-gup kaw na yen kau u. Mi gaw myit masin kaw byin chye ai agang chyalang lam hpe tsun ai. Dai myit masin kaw na prut pru wa nhkan ni hpa baw byin a ta nga, masin pawt ai ta, n yun bu ai nga gaw, pawt sindawng n dang hkang ai i, n hkru n hkra re ai, shatan n hkan ai hte ginhka lasha gaw matsa mawa lu hkra law maw. Dai zawn re hpe chyawm gaw, na n-gup kaw na yen kau u. Nambat masum negative impact gaw hpa baw re ta nga yang, gawng shingyan dingsa hte tinang a arawn alai hpe nanhte raw kau u. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit masin ningnan, ap nawng daw jau ai lam ningnan, dai majaw myit sha ma tsun ai, ahkying aten n hkungga gaw, dai anhte akyang dingsa rai nga. Ya naw kasa Pawlu tsun ai hkungga gaw, raw kau u nga jahpan gaw, dai shalawm ra ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kachyi sha law hte anhte hpang wa yu ga. Anhte a na myit masin hta byin chye, n-gup n-gau hta e lawm wa chye nna, akyang tai wa, sak hkrung hkawm sa lam dingsa hpe gaw raw kau da saga. Dai gaw dai hpang kasa Pawlu grai hkrak ai hku na tsun ai, positive effectiveness nga e, mai kaja ai, anhte a na sak hkrung hkawm sa lam hta e gaw gap hpa. Ngai galoi ma nu wa ni hpe shadum ai lam langai, n kaja lam hpe jahkring da ai ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da arang sha naw rai shi ai. N kaja lam ngu gaw, prat hkrun lam hta anhte mahkawng la she rai. Karai Kasang anhte hpe hpan majang ai shaloi, ma nga ma chyangai ni hpe yu dat, gade san seng tsawm htap ai ngu i. The very original creatures, perfectness, dai nga. Anhte lali chye wa, chye wa, chye wa jang, mungkan ga na agung lau hkrum wa shaloi, ndai n hkru n shawp ai lam ngu gaw, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta kap wa. Dai hpe anhte gaw gap shatsaw dat ta? Kalang lang htung nu ba tai madang du hkra du ai i. Dai ni yawng sharung kau jang hpe ground zero byin ai. Dai gaw dai hpang anhte gaw dai hta gara hku bai gaw shachyaw la na. Dai majaw, nanhte hpe ngai law law lang tsun ai, kasa Yaku tsun ai. Kaja hpe chye ninglen n galaw ai mung, yubak re. Dai majaw kasa Pawlu gaw nang kaw gaw, dai zawn e gun sharaw kau jang hpe yawng hkra hte original stage de du ma ai. Dai kaw gaw Hkristu ra ai hpe gara hku bai gaw gap la na, positive impact hpe bai tsun ai hta, hpa baw lam tsun a ta nga yang, hpan tawn da ai wa a hkrang bung sumla hte maren rai nga ai. Ai hkrak ai law, kasa Pawlu nang tsun ai la. Ya dai ni anhte myit masin ningnan, ap nawng ai nnan hte anhte sa wa grai hkrak sa lu, lu wa ni. Ya naw kasa Pawlu tsun ai gaw, hpan tawn da ai hkrang bung sumla hte maren rai nga ai, chye chyang ai lam hta ningnan tai wa ai, gawng shingyan ningnan hpe nanhte dagraw la mu, da. Mi gaw akyang dingsa hpe gaw raw kau. Ya naw tsun ai gaw, hpan tawn da ai lam hte seng ai, chye chyang ai lam hta ningnan tai wa ai, gawng shingyan ningnan. Manang ngai jahtum hpungdim da gaw, marai langai ngai, Hkristu hta rai nga ai teng yang gaw, dai wa gaw ningnan hpan da ai wa re. Ya naw gaw, gawng shingyan ningnan hpe hpa baw tsun ai rai? Dagraw u, mi yubak shabyin ai hpe gaw raw kau u, ya gaw anhte hpe dagraw u, a hkrak hkrak ai wa law. Matut na shi hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang a lata la ai hte chyoi pra nna, tsawra hkrum ai ni zawn da, a la, a kasa Pawlu na ga wa nyam ai wa. Anhte chyeju madu sara kaba Ola Hanson ma grai hkrak ai law. Oh. Yi hte Wunpawng sha ni chye na na matu shi tsun tawn da le. Tsawra hkrum ai ni zawn da. Mungkan hta n tsawra hkrum ai ni, rebellious rai lu yaw. Manaw makam, n kam taw nanhte kashu kasha ni hpe she chyam yu. Ya nang gaw kasa Pawlu tsun ai, tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai hpe dagraw nga mu, kalam rai tsun. Myi na hte gaw anhte sat kau ra ai, yen kau ra ai, raw kau ra ai. Ya nang gaw tsun ai hta, Madu Yesu Hkristu ra tsaw awng hkra myit masin ningnan hta lam hpe nang tsun kau ai. Karai Kasang lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai hpe dagraw nga mu. Matut na tsun ai hta, hpa baw tsun a ta nga yang, dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra myit hpe kahtap hpun nga mu. Yu teng wut sen je, htuk manu hku na i, ya ngai nang gaw three layer rai nga, le kata gaw i T-shirt langai mi lawm ai. Dai hpe loi gau manu nga, T-shirt n hpun yang gaw i kata gaw ra ra nga le. Ai yang gaw ntsa gaw shirt palawng hpun. Yawng ai gau sawm maw hpe hkrai hkrai kahtap ai. Kata gaw sawm ding ai hpun tawn da di na, ntsa gaw i agang chyalang le kadai mana bungli n galaw i. Kata kaw na gaw manu maka hpu reng ai sawm ding ai hpe hpun di na, ntsa gaw nying nying san ai i. Sa hpun dat yang anhte hpe i na wa rai ra sai ga rai nga. Kalang anhte manaw tsun chye i, kata kaw na gaw gai nyam sai rai wa, shinggan de na dagraw wa zawn n rai taw nga law, i. Ya na gaw i dai, kasa Pawlu tsun ai hpa baw da ga, Madu nanhte, ya na gaw tsun ai hta, Madu nanhte hpe mara rawk dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu ngu ai tsang de garai n du shi yang, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai hpe dagraw nga mu. Ya ndai hpe tsun, matut na tsun ai hta e, dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai makyit sumri hte tsawra myit hpe kahtap hpun nga mu. Tsawra ai nu wa ni, dai ning 2017 de anhte sa wa ai hta, mai kaja ai lam atyen hkungga, dai chyu chyu tsun taw rai lu, atyen hkungga ai ngu ai kahtap langai mi hpun ga. Dai atyen hkungga gaw hpa baw bai jat ai nga, kangka ai bai jat dat ga. Dai ngut ai hpang tsawra myit hte daw jau ngu hpe bai jat ga. Dai ngut ai hpang Hkristu a matu hkrak hkrak re ai ngu a n-gawm sa lam hte, anhte hkawm sa ai lam ngu hpe matut na, anhte dagraw la na matu, htap la na matu, grai na ahkyak nga mali ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, nang ngai anhte Karai Kasang a na chyeju san san hte sha, 2016 ning ngu ai hpe e, anhte lai kawt saga ai re. 2016 ning hpe n lai kau da ai, anhte tsawra ai ni hpe. Dai ning na ngai New Year de shang wa ten hta, mana ma ngai grai n yup wa shi ai ten hta, ngai akyu hpyi byin ai. Yehowa nye matu ndat tawn da ya nhtoi ladaw gade naw nga mai, shing n rai shata gade naw nga mai, shing n rai shaning gade naw nga mai, ngai n chye ai. Rai timung, dai nhtoi ladaw ngu ai ngai hpe ndat da ya nhtoi a matu ngai sep kawp na n hkrit. Kalang lang anhte si hkrung si htan ngu hte hkrum wa jang, anhte grai hkrit ai. Ngai n hkrit ai. Hpa majaw ngai n hkrit ai? Ngai hkawn taw nga nga re. Dai shara anhte du jang, ngwi pyaw lu na. Dai de du na matu ngai ndai hkumhkrang ndai hpe ngai gun kau da ra. Rai timung, ngai hkrit ai lam langai mi nga ai. Ngai hpe Karai Kasang bai shaga la ai ahkying aten garai n du wa yang, dai aten du wa shaloi mungkan ga ntsa hta ngai galaw ging ai, Hkristu a matu ngai hkrung ging ai hpe ngai n lu shagup sasup kau da na majaw ngai hkrit ai. Ngai n jin ai aten hta Karai Kasang ngai hpe woi la kau na ngai hkrit ai. Ya ngai jin sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni 2017 a matu anhte kaja dik htum ai hku na akyu hpyi ai. N kaja ai byin jang, anhte Yesu hpe shinggan kau da na i? Dai anhte san mai ga san rai nga ai. 2017 ning gaw, myit mada chyawm ai gaw, kaja hte wunli chyeju lu ai shaning rai u ga. Mungkan ga na agung malau hkrum wa timung, ngai n hkrit ai. Dai majaw mana na message manit 3 kaw ngai hpa naw bang, mungkan a na lam ni hpe yu yang, myit ningsin sinhpa lam ni, myit mada shara n nga ai zawn nga, hkam sha aten nga na re. Rai timung, lai wa sai Christmas aten ladaw hta sha, anhte hkap bawp hkut tinang a hkye hkrang la matu hku na yin la, hkap la, kamsham na, hkap bawp la sai. Hkristu Yesu gaw anhte hpe kaning san ai mabyin masa lam kaw na mung, lai kawt lu na matu ahkang aya hte e, n-gun atsam jaw na matu, anhte hpe Emanuela Karai ngu na, anhte asak hkrung sa lam hte du shang wa sai re, ngu na, theology loi lawm ai i, du shang wa sai she re, tsawra ai nu wa, dai hpe anhte gaw hkap bawp la sha. Dai rai majaw, mi anhte gun ra hte rawn gung kau, sat kau, yeng kau, gun kau ngut ai hpang, Karai Kasang a na lam, mai kaja lam hpe dagraw la nna, anhte na asak hkrung sa lam hta, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni hku nna, Karai Kasang sharawng awng ai shaning hta e, anhte gara hku hkrung ga law. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw, shi a na sasana hkrun lam hpe e, hkawm sa ai ahkying aten hta e, anhte na asak hkrung sa lam hta e, shi galaw gun hpai ra ai lam ni hpe e, ndau shana lam hpe e, Galile mungdaw na tara jawng langai mi hta shi galaw lai wa sai re. Yu maya yu dat yang gaw, sara ndai gaw, Madu Yesu Hkristu na sasana hkrun lam nnan hpang ai aten rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ningnan hpang nga ga ai lu, 2017 ngu ai nhtoi nnan, bat ningnan, dai hta grau nna, shata ningnan, shaning ningnan hta, anhte hkawm nga ga ai le. Anhte a na new start, new start i, ningnan, mana ai Alliance of Asian American Baptist Churches of USA. Dai kaw na Reverend Doctor Plata, anhte KBC USA ni hpe message sa wa majaw, shi hpe ngai message hpe nhtang sa ai ten hta e, ngai hku na mung, Yehowa na tsawra ai hte chyeju wunli ni gaw, anhte Alliance of Asian American Baptist Churches USA ni a ntsa hta nga nga u ga ngu na, nanhte hpe ngai shana mayu nngai. Hpa majaw, anhte new ministry hpe anhte hpang taw nga ahkying aten. Dai zawn rai ahkying hta, anhte na asak hkrung sa lam mung, ningnan hpang nga ahkying aten, anhte gara hku di na law. Madu Yesu Hkristu shi ndau chyawm me gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai. Npu daw de bai hti dat yang, dai ni jang ndai ga dik wa sai. Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, 2017 de anhte na asak hkrung sa lam hpe shadu dat ai Karai Kasang gaw, ngai langai hkrai hku na gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam ni hpe anhte asak hkrung sa lam hta galaw na matu, anhte hpe ahkang jaw dat nna, shangun dat ai re ngu nna, ngai langai hkrai hku na gaw, dai hku hkam la taw nga ai re. Ndai ga gaw myihtoi Esaia na daw kaba 61 kaw na rai nga. Dai gaw kai sawng ai ga myihtoi Esaia lam tawn ta, shanhte gaw dip up mana sha hkrum taw nga ai prat hkrun lam kata gaw shanhte nga ra re majaw, Yehowa sharawng awng ai shaning hte anhte a Karai Kasang a matai dawp ai shani hpe hkaw dan na matu mung ta, shi ngai hpe namman chya ya ai. Dai Madu Karai Kasang a na shangun shatsam ai lam hta e byin shangun mayu lam hpe shi expectation tawn ta. Rai timung, ga shaka ningnan du ai ten hta, Karai Kasang a na kasha shingtai Madu Yesu hku na anhte hpe hkye la na matu sa ai ten hta, n hkru n shawp ai hku na matai dawp ai n re hku na sha, Madu sharawng awng ai shaning ni a lam hpe myi shawng e hti lai wa ai, mai kaja ai lam mali hte nna shi kan. Dai rai majaw, ngai langai hkrai hku na gaw, 2017 hpe Madu sharawng awng ai shaning, nang ngai anhte a matu byin shangun mayu ai. Dai nang ngai anhte nga ai shara hta anhte gara hku di na law. Ngai asak e naw ram ai ten asak 89 ning ten hta e, ngai galoi ma nye a singkawm sa lam hpe galai shai kau ya ai mungga re ngu na, dai majaw sara palawng hpe ma ngai chyeju dum ai i. 97 ning hta e ngai du mare nawku jawng de ngai sa. Dai shi ngai prat tup ngai matsing. Mihka laika daw kaba 6 daw kaji 8, nye ra dik htum chyum ga hpa majaw byin wa, dai shani tsun ai. Masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe madun dan rit ai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa nang hpe hpa hpyi a ta? Dai shi hta sara palawng tsun ai, du mare bu ni hpe, du mare bu ni e, du mare kaw gaw nga di na, mayam myit jasat hpe anhte kau da nna, du myit jasat hte na, masha law law hpe woi awn lu ai, daw jau lu ai ni anhte tai ga law. Du mare bu ni gara hku hkam la kun ngai n chye. Dai shi ngai asak 19 ning re ai. 19 ning re ai ahkying aten hta ngai dum ai. Nye a asak hkawm sa, ngai Chyum jawng sa law, nye hpu ka ni hte n nga mat ai re ai majaw, asak 16 ning re ai ten hta ngai dawdan ai lam langai. Mungkan hta nye a asak hkawm sa lam, masha hpe ninghtoi jaw lu ai asak hkawm sa lam n rai tam timung, masha matsat shabat nna ngai hpe ye kau ra ai mazak sha gaw ngai n tai sa na re. Dai ni New Year aten hta e, shaning ningnan aten hta e, nu wa ni, fresh start nga i, manu kan lasat daw atit hpyit chye. Ningnan hku na anhte hpang wa aten hta, anhte gara hku yaw shadawng shada nga ta? Dai ni hkying 2017 ning de shadu dat ai Karai Kasang gaw, anhte hpe shi ya na sharawng awng ai lam hpe galaw na matu shangun ai re ngu na anhte n hkam la na ga ai. N hkam la kam ai re yang gaw, mi na akyang dingsa hpe anhte shaning ningnan de naw hpun sa ni sha anhte tai na re. Dai majaw lam manga hku na nu wa ni hpe n-gun atsam jaw let hpungdim yu nngai. Nang gaw Madu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sasana magam bungli ningnan hpe shi hpang wa aten hta e, Madu a Wenyi nye a ntsa e du nna ngu ai cloud langai mi hte hpang. Madu a Wenyi. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu shi hkalup hkam la nna, yu wa pru wa hte, hkalup nawng kaw na pru wa hte, hpa baw tsun, Yawdan hka kaw na pru wa, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi kaw e hkrudu zawn du ai. Sumsing lamu de na ma, ndai wa gaw ngai sharawng awng ai nye a kasha rai nga li ai. Kalang lang anhte hkalup hpung masha ni, ngai law law lang nang kaw tsun hpyi. Chyoi pra ai Wenyi ngu hpe anhte galoi rai timung, n dum shami she, dum ladum she anhte nga. Moi ya ma ni hpe hkalup hkam na ten re ai na, nanhte atsawm myit mu yaw. Kadai mung e, nanhte kanu kawa ni hkalup n hkam la jang, muk hpu n jaw sa na, ngu na, dahpawt shama hpung hpung hpe dai tsun ai. Awa kasha e, nang Karai Kasang kaw myit malai hkalup hkam da re lu? Awa nang hpe hkalup hkam ya shaloi, nang hkam ra ngu na awa n tsun wa re lu? Hpung grau wa dung nga kun ngai n chye sai. Dai hpe ngai shi hpe lang bai refresh i myit dum shangun yu. Anhte hkalup hkam ai shaloi, kawa na tsawra myit hpe lu na matu sha anhte n hkam la. Hkristu Yesu jaw ya ai chyeju hta pyaw na matu sha anhte n hkam la. Wenyi ngu ai naw lawm shi ai. Hpung up ni hkalup hkam ya, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai amying ningsang hta, dai ni ngai nang hpe hkalup jaw ni ai. Dingsa hte yawng hkra hpe hka kaw lup tsing kau da di, ningnan tai sakawng sa lam hte, anhte praw ai n rai ga ai. Tsawra ai nu wa ni, Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8 hta, Madu Yesu Hkristu gaw, shi na kaja wa hkrum rawt ai Madu re hku na, sakse madun kau ai hpa, shi sumsing hkrun lam wa ra sai. Sape ni grai yawn taw nga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 ten hta shi wudang ntsa e nni nkri jen hkam ra na re ngu ai ten hta, sape ni myit kaji ai. Masum ning taw taw lu na, sha na, bu na, hpun na, hpa n tsang, Madu yawng lit la ai sakawng sa lam. Shanhte gaw hpang hkan sha re. Chyeju baw sumhpa hpe hkye makawn sha la ye. Muk tawng manga hte nga hkyep lahkawng re ai ten hta, mung 12 jan ai hta, sape ni gaw akying she n kyi sa dai shani gaw. Shanhte na matu comfort zone kata gaw. Rai timung, Madu si hkam na lam e tsun ai ten, shanhte yawn. Dai zawn re ai ten hta, nanhte a matu shalan shabran ai wa ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a matu ngai dat ya na. Ya Madu kaja wa si hkam sai. Si du hpe awng dang nna, htani htana asak jaw ya lu ai Madu re ngu ai hpe, sakse kaja madun ngut sai. Petru nyet kau wa hpe pa naw, oh, hkalup nawng, nga hkan sha kaw na bai sa shaga la hkra nna, makam bai shangam ya di nna tawn da. Shi a baw galaw. Sumsing wa sa na nga, Kasa laika daw kaba 1 hpe bai anhte bai hti yu ga. Shanhte myit bai kaji sai. Dai shaloi hpa baw tsun ai, Madu Yesu Hkristu, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htung hkra, ga kaba hpa baw rai, nye a sakse ni tai na marin dai. Hkristu hta myit malai hkalup hkam la, Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta masha ningnan tai. Hkristu hta nye a masha rai sai nga na masat la hkrum ai, ga shaka lusha poi de sit shang na hkyen sai ni, tsawra ai nu wa ni, Chyoi pra ai Wenyi hpe gaw gau shapraw kau, n hkru n shawk ai Wenyi hte hkrai hkrai re asak hkawm sa lam hta, anhte naw matut na hkrung na ga ai i? anhte suk suk myit yu ra ahkying aten rai nga ai. Dai ni, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi hta, masha ningnan tai saga ai ni, Kawa jaw ya ai tsawra, anhte hpung up sara ni shaman jang, hkye hkrang la ai wa jaw ai gaw chyeju, dai hkye hkrang la ai wa hpe dat ya gaw tsawra myit rai. Galoi mung nanhte atum sha matsing yang dai dum na, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a na chyeju akyu ara anhte lu la ai. Dai chyeju hpe jaw ya, Kawa Karai Kasang a na tsawra n gaw n wai ai shawang myit. Dai majaw anhte Hkristan ni malawng maga byin chye gaw, Kawa na tsawra myit hta e, anhte kabu hkanum rawng taw nga. Tsawra ai majaw n ging n dan ai anhte hpe hkye tawn da rai nga gaw i? Tsawra ai majaw mara yawng magap kau yang, tsawra ai majaw mara yawng byan kau yang, kaya kaja pyaw. Dai tsawra myit a na kumla hpe madun chyeju, kasha shingtai Madu Yesu kaw na anhte lu la chyeju. Akyu hpyi hpyi yang, ga chyeju, kaja hpyi law, kaja hpyi law. Rai timung, dai chyeju hpe lu la ai ni, Chyoi pra ai Wenyi a na kanawn mazum, mahku mara lam woi, sharai shating let, n-gun ningja shajat ya chyeju, hpa madu re ta? Ya nang gaw e tsun ai, Kasa laika daw kaba 1, kaji 8 gaw e, kasa Luka gaw hpa gaw tsun, lamu ga htum hkra, gade a sakse nga ta tsun ai. Madu Yesu Hkristu na sakse tai na matu she, dai Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw du jang, da n-gun ningja jat wa nna. Dai majaw, Madu a sharawng awng ai shaning byin yu ni, Madu sharawng awng ai masha tai na matu gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi a na n-gun ningja shajat, dai shajat ya lam hta hpa baw ni lawm a ta nga yang, tsawra ai nu wa ni, nanhte hpe, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai. Yawhan a laika hta e, Madu Yesu Hkristu daw kaba 14 kaji 15 hta dai lam hpe tsun. Dai hkan shatup lu na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi dat dat ya wa, anhte hpe sharin achyin ai, sharai shating ai, lam pau ya wa, n-gun shaja ya. Dai hpe anhte yin la na hkya, nye a ga matsun lu la nna hkan shatup ai wa gaw, ngai hpe tsawra ai wa rai nga ai. Ngai e tsawra ai wa hpe nye a Wa mung tsawra na wu ai. Ngai mung dai wa hpe tsawra ai hte ngai hkum nan shi e shadan na we ai da. Dai rai majaw, dai ni Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte hkam la tawn da sai. Chyoi pra ai Wenyi ngu ai anhte a ntsa du jang, we will be empowered by the Lord Jesus who gave us all kinds of grace. Chyeju anhte lu na lam hpe jaw ai ni. Lu saga ai, dai ni yawng IKBC ni yawng lu hkrai re. Grai ma kabu ai. Dai wa sai masum ning a ladaw de bai ngai summary bai galaw i, ngu mayu gaw, tinang a sakum kamsa nye dinghku nta masha ni a lam, ngai woi awn ang ai nawku hpung a na prat hkrun lam lam ni hpe yu wa yang, grai ma myit dik ai. Nanhte atsam htum hkra, Hkristu hta hkrung lai wa manit dai. Ngam ngam rai na chyeju wunli lu nga myit dai. Nye a prat hkrun lam hta ngai grai kabu ai gaw, yaw shadawng shada lam langai mi hpe ngai tawn da da re. Aw, mana ngai na yi na lam i, ningbaw wa tsun ai majaw, ngai smart watch lu hkra mari na gaw, nye na akyang gaw, kalang ta n lu mari re majaw, i, ngai n dum shami lu ai gumhpraw ni kaw na kabai bang, kabai bang, kabai bang na mahkawng tawn da. Lu mari wa ahkying aten du ai dan na, ai, kabu. Tim dai mari byin sa na i. Dai rai majaw, ya tsin yam na matu anhte matut na naw kahtap bang yang, mai ai ngu hpe kabu gara na hkap la nga ga ai, mana anhte 1570 ram anhte lu na sai. Ngai na yi mari byin sa na rai timung, ngai aten tija hta ngai naw galaw na re law, nu wa ni. Anhte na a sakum kamsa lam hta e, dai Wenyi anhte ntsa e du nga ai ngu hpe anhte hpa majaw, dai Wenyi hpe shachyut kau na law. Madu sharawng awng ai lam hpe htum hkra rai na galaw mau wa Madu Yesu Hkristu shi a na sasana nhpaw hta e shi n dau dat ai. Ngai gara hku rai na Karai Kasang ngai hpe shangun shatsam ai magam ni hta ngai shang galaw na ngu hpe public Galile mungdaw na tara jawng hta shi n dau ai aten hta e, Shi hpa baw tsun, lam manga hpe shi tsun naw wa hta e. Dai ni nang ngai anhte madu sharawng awng ai masha hku na, madu sharawng awng ai shaning hta hpung shingkang shatan shadawng sa wa ni, galaw ging na re ngu na ma ngai shadu ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai madu sharawng awng ai shaning na, sharawng awng ai masha tai na matu, Madu Yesu Hkristu hkrang shapraw ma wa hpe sha di naw, anhte hkan galaw lu na matu, ta ting yu ga. Ndai lam gaw, 2017 ning tup gaw anhte lu galaw ngut yang mung she ngut na. Rai timung, nu wa ni hpe challenge galaw mayu lam hta e, ngai hkrung nga ai nhtoi nlang hte hta sha gaw pyi ngu nna, nu wa ni ndai hpe matsing wa ya ni? Nambat langai gaw, Madu a Wenyi ngu ai anhte lu la ga yang ta, Hkristu Yesu tsun ai gaw, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun dan na matu ta. Matsan mayan. Nye a asak hkawm sa lam hpe ngai bai myit yu ai. Hkristu n lawm yang gade daram matsan shi yan re ai. Dai kalang lang gaw anhte gaw grai naw matsan dum taw lu, tinang na asak hkawm sa lam hpe i. Wenyi hta anhte naw matsan taw ai i. Physically anhte tsawut ni ye i. Lu na sha na bu na hpun na taw, naw matsan dum ai hku i. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit yu ra lam hta e, anhte gaw gap nga, anhte na asak hkawm sa lam hpa matu re ta? Ya sha adi tsun wa dan hta e, ngai myit kaw gai hkra i, mawdaw anhte jawn na matu ram nga ga ai, nta anhte rawng na matu kup sup ai. Dai ni IKBC ni nga tahka pyat tale kadai n nga, chyeju ni hkrai rai. Dai kaw na anhte dai matsan mayan hkrum hkra taw nga, physically matsan mayan rai taw ni, anhte grau hkrum na. Wenyi hta matsan mayan hkrum nga ni hpe ninghtoi gintawng ngu ai, hkye hkrang la ai chyeju wunli hte seng ai, sakse kaja madun lu na matu, anhte gara hku ngang kang ai hte anhte hkrung na. Dai ni anhte chyawm myit yu ga. Dai gaw, theory hku nang e tsep gaw n hkap la. Hkristan tai di na matsan ra ngu, n lawm ai. Chyum laika hta anhte hpe tsun ai, htam 30, htam 60, htam 100 he. Hkristan tai ai asak hkawm sa lam, chyeju lu mayu na jaw ngai n hkrung. Rai timung, chyeju a majaw, ngai jai lang hkam. Anhte na asak hkawm sa lam hta e, 2017 hpe fresh start e, manu maka fresh byin ai kaw na, kalang bai hpang wa ten hta e, dai ning na nye a asak hkawm sa lam hta gaw, wenyi lam matsan hkrum ai ni a matu makam hkrun lam hku na, ngai gam jaw gam ya lu wa ngai tai hkra ngai shakut na, n lu lu, n lu sha, n lu bu, n lu hpun taw ni a matu, ntsin htinggap ni, shat n-gup ni sha, shing n rai mung, ngai hpun kau na malai, nye jinghku wa a matu, ngai palawng langai mari ya na ngu ai, daw jau lu ai, asak hkawm sa lam hpe myit shatawng shada da lai yang, Bebe kaw shamat kaw na jang hpraw ni, anhte mai kaja kaw chye jai lang na re. Bebe kaw shamat kaw na aten ni hpe, Karai Kasang a na matu anhte mai jai lang na re. Bebe kaw shamat kaw na, anhte a na n-gun atsam ni hpe, Hkristu a matu anhte jai lang hkam lu na re ai. Nambat lahkawng, bawng dung hkrum ai ni hpe shalawt dat na matu re ai. Ngai bawng dung ai ni na prat hkrun lam hpe yu ai. Bawng dung ai shada gaw n mai hkye ai re, ngai yu se. Nlaw htum gaw shinggan kaw nga taw nga wa hkye la na. Bawng dung ai shada gaw ngai dai wa na matu tara rung kaw ngai hkam sa hkam ya na, n mai galaw gaw. Dai ni anhte lawt saga ai. Anhte myit yu ga. Myit e kasa Pawlu gaw sat kau u ta, yen kau u ta, raw kau u ga. Dai hpe kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni gaw shangun dat ai, nanhte shanglawt tai na matu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai re ta. Dai ni anhte kaja nan lawt ai masha tai ga. Lawt ai masha tai nna, bawng naw rawng taw nga ni lu shalawt hkra di ga. Wenyi lam hta bawng naw dung taw nga ni, law law anhte makau grup yin hta nga nga ai law. Dai hte maren jang, kaja wa na physically htawng chyinghka la sharawng da hkrum ai ni gade law nga ta? Dai ni anhte kanau masha ni law law, anhte Mandalay bu ni a na Christmas gaw, Christmas lamang gaw n bang n mai rai gaw, htawng Christmas lawm ai. Jinghpaw mung de na, mungmik sinli sam mungga de na, anhte myu wunpawng sha ni grai law. Mandalay htawng gaw masha 4000 jan rawng ai gaw, wunpawng ni 300 jan 400 lit na nga, nau wan sawng hpya u i? Hpa majaw re ta? Prat hkrun lam hta lata la lam shut ai a marang e, physically bawng dung nga ni grai nga le. Dai ni anhte America du shaloi lup pyi, chup pyi he, mara sha ngai sut du, ngai hte shaga re dan hta, shi grai chyeju dum ai lam tsun ai majaw i, KBC USA hpung masha ni hpe ngai law law lang shadum taw gaw, anhte prat malap na matu hpe ngai shadum shakut nga nngai law. Dai ni anhte lawt lu ai gaw, manang a na lawt lu a na npawt, anhte tai lu na matu, anhte mung shakut nga ga ai. Dai majaw, akyu hpyi lawm mi, ra kadawn ai lam hta anhte hpe naw n-gun shaja la mi, shi tsun ai, galaw na re, galaw na re. Manu ga hkam hkam la i. Nambat masum hta myi kyaw ai ni hpe myi bai mu lu na matu, myi nan n kyaw tim myi mu nga ninglen, n yu hkrup kaw ni grai law ai law. Myen ga malai gaw, tadi mamu yin, gu dau mamyin lu, kaba la ai e, ndai gu ngu ai e, lungpu kaba hpe pa anhte n mu ai. Atsawm sha yu ai ni gaw myu tau myin e, n kam taw nanhte Christmas kaw i anhte ndai snowflake ni a lam hpe nanhte grai tsawm hkra na i lagra taw hpe soi tawn ta i, goi kaba le snowflake ni gaw shanhte soi. Rai timung, n dum shamyik lang lang ngai mawdaw kawt let i, nye mawdaw kaw snow pak na hkrat wa jang, dai snowflake langai mi wa mawdaw kaw wa gyet hkra jang, ning re lagra mat ai, atsawm yu yu. Aw, teng nga she rai nga. Yu maya yu dat jang, ahpraw she rai nga. Atsawm sha yu dat jang, snowflake ni grai lagra taw hpe. Tsawra ai nu wa ni, myi mu nga ninglen yubak agung alau sa wa timung, kadai tung tung na gumhtawn bang ai ni nga taw nga law. Ngai gaw mu nga ninglen sha gaw, shannang ai maga de gaw, ngai n lawm sa na re ngu na gaw, akyu hpyi shakut nga nngai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a na kashu kasha ni myit ni htawng pyet na, hpa majaw dai hku byin. Manang wa e atik anang nna maw lu nga di na hkye shanaw jaw ai gaw n re law. Manang wa e nang hpaga ndai n ga yang n mai na re, nang ndai sha n galaw gaw ngat si wa na re ngu ai hku na ma n sa galaw ai. Hpaga yumga ga majaw htawng kaw sun. Asak 18 ning ning rai ni aka dapyak sa num htawng ngai dam jaw kalang lang wunpawng shadang ni gaw ngai ku un mayu. Wunpawng shayi ni gaw malawng maga gaw dut ga ginlen ai majaw kadut sha law. Background hpe malawng ga yu dat jaw madu wa ni maka n kap ai majaw byin ai grai law. Ya di hpungtau wa akyu hpyi dan hta e, anhte wa la ni a lam hpe tsun. Dai ni America kaw e, anhte sa shadam kaw na lu, tinang a aru arat ni hpe. Shadam kaw ni anhte n tai ga, shakung la ni anhte tai ga. Bai tsun na, shadam kaw ni anhte n tai ga, makam hku na shakung la ga, htunghking hku na myi jahpaw la ga. Tsawra ai nu wa ni, America mungdan hpe mu nga ai myi hte na, wenyi myi hte sumsan sat, dai ni nang ngai, anhte mu na matu, grai na ahkyak lam ai. Nambat mali hta, zingri zingrat hkrum nga ai ni hpe e, dat dat shangun na matu, nye kasha grai wa mi kayat hkrum taw nga rai yang, ngai n-gun atsam rawng ai nye, ngai kawa wa, ngai sa hkye na re ai. Ya de hkan myit grai machyi i, du n du mat ai ni lawm, lata n kap ai ni lawm, anga jaka mani manoi rai na, adup zingri hkrum ai, dai ni anhte makau kamyin hta grai law nga ai. Maza mala n tai sha, shakut na nngai ngu ngai grau na myit la shadu. 88 ning hta nye wa hpe atsawm sha na, gyit dun mau wa hpe ngai nan mu ga. Gade hkran hkap timung, ngai hta atsam n nga taw majaw, nye wa dai shana hkyuk kaw yup mat ai rai nga ai. Dai ni nang ngai anhte atsam marai lu na ahkang aya lu taw nga ni? Tinang n galaw ai mara majaw, hkrum sha ra, ndai tsin-yam hpe anhte yu shalai kau na re i? Ya jang jang anhte n dang galaw na n hten. Rai timung, Yesu tsun ai, shi a aten ahkying du wa aten hta e, anhte yaw shadawng shada da rai yang, dai si pru wa shani, anhte chyeju shakawn ai. Nambat manga hta, Madu a sharawng awng ai shaning a lam hpe hkaw tsun na matu re. Dai ni anhte lu nga ai, madu nga ai ahkying aten ndai wa, kaja tai na mung anhte lata kaw re. N kaja tai na mung anhte lata kaw sha re ai. Karai Kasang jaw ai ahkang aya kata hta e, anhte Madu mai kaja law ngu ai hpe e, sakse madun na i? Sharawng awng ai shaning tai na matu gaw, dai ni nang ngai anhte dai sharawng awng ai lam hpe shabyin ai ni a na lit rai nga ai. Karai Kasang gaw jahkup sasup ya she, Madu Yesu Hkristu a na jahtum jalai nang ap nawng ai lam hpe ngai yu wa ai ten hta, dai ni anhte ap nawng ai ngu hpe n dang gyi yang, shi chye ai wudang lam dai yak la re ngu chye la. Dai majaw byin mai taw gaw dat ndai gaw ndai hpe ngai kaw na shalai kau yang, shalai kau yang, shi hpe naw i n dum shi pyi dai naw tsun byin, yak la re majaw. Mi lahta kaw tsun wa ndai mali hte n loi ai, loi ra hku tim n loi. Rai timung, Karai Kasang ra ai hku na anhte jai lang hkam yang, anhte mungkan masha yawng hpe hkye la ai magam bungli pa na wudang ntsa e byin sai n re i? Tsawra ai nu wa ni, anhte a na asak n-gawm sa lam, anhte a n-gup n-gau, anhte a na tatut asak n-gawm sa lam hte, Madu sharawng awng ai lam hpe, Madu sharawng awng ai masha ni hku na, naw tsun hkai dan lu na re. Ngai akyu hpyi ten hta, nu wa ni atsawm hkan madat ai ni dum na re. Shu mashi shu masha prat ban mu lu mu ga, ngai hpyi nga nngai. Nanhte kashu kasha ni a ban shing n rai yang, kashu mashi ni a ban hta rai timung, langai ngai gaw paw pru na rai nga ai. Jahtum hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn nanhte n hkam la myit ga, shingdep shingtau ai ni anhte mung shadum jahprang dat ga ai. Karai Kasang, kaning rai nme law, ang wa ai aten e ngai na a ga madat ya de ai, hkye hkrang la ai nhtoi e ngai nanhte hpe karum de ai, nga nna shi tsun nga ai. Yu mu, ya e pyi ang ai aten rai nga ai. Yu mu, ya e pyi hkye hkrang la ai nhtoi rai nga ai. 2017 ning, kaning rai shaning ngai n chye nngai. Rai timung, lam magup hpe dang di ya ai Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ta? Ya e pyi nga nna, anhte hpe shangun nga ai hte maren, anhte hkrai kaw n dang na ga ai. Chyoi pra ai Wenyi ngu ai hpe anhte hkap bawk hkalum la nna, anhte na singawm sa lam hta e Hkristu a na hpung shingkang hpe shatan shadawng ai ngu ai, Madu sharawng awng ai shaning a lam hpe tsun dan hkai dan lu ai, Madu sharawng awng ai masha ni anhte tai ga, mahkawn langai hkyen da ga ai. Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe lam woi ya rit, send the light. Dai nhtoi anhte a matu shangun ya rit. Ndai mahkawn hpe hkawn sa wa ai ten hta e, Madu a matu ngai jai lang hkam mayu nngai ngu ai, ap nawng ai myit masin hte nna, anhte poi daw lamang hte anhte sit shang na rai ga ai, anhte kyu hpyi ga.